Anya laki din! Ay, makabanong ka talaga ti agtrabaho. Naku naman pare. Naimbag kumamot noon da ni Tata Goryo. Taited na kumamot din ti sweldo tayo nagtrabaho. Huwag nga rin pare. Napanan na nga tamanin ti just kialakay. Ay na, naguyong ngayon. Amo naman ta sa bato ita. Rumbang amaitad kumati sweldo. Dagiti pinagtrabaho na. Ngampi manaw na. Gagangay ka di dagiti baknang dagita. Pumanasyar da. Sus, salbag kita. Makaungang kita pare. Pagsasawak na dyan kay. Anya! Ay, pasensya kay kuman. Nagururay kayo kanya kaon. Ay, untata, awan parikaut. Diyos kikalakay. Nagpayag ti pa nagpasweldom iti trabador mo. Ha? Ada ka di bagbaga ang pidraw? Kwatata, awan mo. Awan. Ay, mapankan samot ije ayuyang mo. Kalpasan na maalam ti sweldo, paray. Ha? Kastal talaga, paray. Awan nga rin asawang sangputan. Hindi mapanpailangan liwliwa si gamit. Ay, si kaki di mo't pidraw. At damot ti na masangpot amin di balayaw. Dumalat tamot ati inakin asawa. Nala, itid yung ti sweldo mi tata. Tamapan kami mutan iti papanan me. Mapan ka talaga ije inuman, paray? Ay, uwan na pare. No agawid ak namin ijibalay. Maboring ak lang. Sika man, no mayat ka nga umay kanya. Maminsan ton? No day ta ipapan mo iti inuman. Yung kalasarong karanan di babae nga ibagbagam nga armam. O di may mayat. Sakit lang ti ulo da kita babay. Just kigit eh. Naa. Ala pare, inkan no sa di naman ti papanam. Basta siya, mapanak uminaw. Agawid ak tulatan inton maulaw ti lugit ko. No? Ay, sika talaga. Ay, abaw. Nala, ingkang arulod. Ay, nabartak ka man anak ko. Siyempre, napanak nga ron iminom din nabartagak. Aniya, ayunay kan, Pedro. Awhan na talaga tinasaya at apan nakisaritam. Ay, ano pa'y ayananang nga danabartag ang makasarita itinasayat. Ha, at daya man. Ala, di kan sumanao. Tamang makapungtutak lang iti panagsasaom. Ingkan maturog tapno mausawan ka. Wala nang masusunod po. Isu ang mababaakan kan kat. Gaputa day taarak ti amom. Di mo amaw nga agharam iti balasang. Ay, isan mo na dagita ti bagbagayo na nang makarengrang iti lapayag. Apa, nagpintas mo tem na ta cellphone mo pare. Kasala ka barbaro Siyempre apay just. Pao. Dahito itinangigatang iti sweldok idi Sabado, pare. Brand new a cellphone ko naman. Anya? Sa anak man anapan iminom. At least, may cellphone akong bagaw. Oh. Ay, umapalak man iti dayta cellphone mo pare. Kasala nagmayat pa iti kamera na. Ay, una. Mayata talaga. Uray dagiti pangit. Mabalin a pagwapon kan papintasan na. Anya? Iso na lang tanong baak. Ay, awan, baka talaga. Sana mabaliwan. Si kamot pare. Tila ibagbagamay. Agaw ko lang dahi. Si kagidi mo. Seryoso nga mintirupam. Iso kayat kamot makita nga agisan. Ure a pagbetak Umapalak man iti kabarbara cellphone ni Berteng. Ha? Naimbag pa'y dayjay. Tanakagatang iti cellphone na. Nagmay ti kamera na nanang. Ikastaya. Uy. Makagatang kamat ka no talaga nga iurnungam. Si ka nga men, pasig nga arak ti pag-ipanam iti kwartam. Ha?
Nagaduman nga imbagayaw. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Alam mo na Agurno nga mamay. Tagumata kiti kabarbaro silpong ko. Naskan ang nangingina. Ganti silpon ni Berteng. Aniya? Tapno saan na just Kaya't mo asawan. Just ni Berteng. Iwan. Just ti silpon na. Agraman yakin ko na na. So anaskan. Anang inginan to tigatangag. No bilang lag. Ha! Saan ang agpabak na nang? Nagmalas matikas tuyo na biyak. Nay, apay nga Berteng. Anyat parikot mau. Ti cellphone ko ata ta. Di kabarbaraw. Natinag ko'y tinagluganak itay. Anya. Ay, unay na yapaw. Swildok iti manual daw tinggatang ko'y tiday dya cellphone. Awam pa'y makabulan natinag kiideng. Ay, unayag. Di ka nga miningkarga di tabagbaw. Ay na, sapay la kumata da konsensya ti makapidot tay sublina. Awam magkidi password na day dya. Kahit sa pala kumaata kasta, Berteng. Sayang ba't tinagbanuga may timanungal daw. Ay, unay daytan akin awan ti panunot mo paray. Saan mo ta kasta paray? Talagang aksidente la natnag ko. No, saan ko natnag? Nalabit nadukot. Awanan na. Awan pa'y makalawas. Manipong ginatang mo day jay. Yung napukaw madagos. Ang careless mo naman. Anyang nga ka awan mo perfecto a tao. Saan man arasun daytang awan perfecto. Talaga burara ka ngamin. Siguro, numabalin nga iwarat ti mabagbaging. Nabayagan nga intangal ti aso dayta mabagbaging. Burara ka Anya? Ang mga nabayagan ang inalngal ti aso dayta gapu iti kinaawan annad mo. Kaasimat no asino tinakatinag daytoy cellphone. Sapay madlaw a kabarbaro. Wanyarot. Kita aditano adda mabalin nga awagan. Tapno isublay ta dayta. In fairness, naggwapo ti akin ko, kwa, friend. Anya? Un friend, kita am ngamin Oray medyo nangisit, ngam adda apil na. Na, wanya agpaiso Isublik da ito'y cellphone anapidot na iti akin ko, kwa. Amangan no isukit din ti dawan ko, friend. Nay, ina. Sika talaga, Luisa. Basta gwapo, sige. Ngam into no nagbabae, agmangit-mangit ka. Saan ko mamatakas na, friend? Panagkunak, nasingpot ti akin ko kwa iti cellphone. Anya ko lang pare. Agdabalasang asabtam. Wayne, balasang di nakapidot iti cellphone ko. Iso nga hindi gusak mo na. Kita man no bagay ko mo lang ti pumada. Laki din aya. Anya bagay ngay bagbagam ma. Si kalatama ni Berteng. Awan nagbaliw. No di pa nagkunam, kat gimwapo ka. Ay, nagbidot ka pare. Anya ka laki din. Kontrabida ka. Umay ka din Anya tiyan mo, no da kadwa di balasang. Tapno mabawasan na giti baak diti lugar tayo. Saan man alay tabak-bak ti bagbagam si Kaberteng. Mapling tilapayag ko kat. Gagangay at talaga ti baak. No. Nakanayo na napudot ti ulo na. Mala, dita kan? Panawan kan? Abangan mo siyak tumanan ti pagdasalan day ta awan kwenta na apungtot mo. Agyaman na ka, tayin sublim ti cellphone ko. Ading anapintas. Awan anyaman na, manong anagwapo. Ay, huwag gayam. Amangan no mabalin ama amuan tinagan mo. Sure, manong. When gayam, siyak ni Luisa. Ay no, apo, maibagay unay tinagan mo iti kinapintas mo. Ang awan nak mo. Ay, saan? Saanak nga gang angaw. Ibagbag aktipod na. Ay, huwag gayam. Siyak mo ni Berteng.
Barupay. Gwapo kan nangato ti isbok. Anya, Ay, joke lang. Ngam, kinapudno na baro akpay. Sika ngay. kaslamat ken ka balasang akpay mo. Awan ti agungayt no bilang mamuak ti Facebook account kan cellphone number mo. Awan, si kakit di man. Maala, yag mo ti cellphone mo, ta isave ko ti number ko. Kan i-search mo matan ti Facebook account ko. Ay na, agyamanak Luisa. Ay na, nagkwapo matan. Apaw? Itay ka pa'y apalpaliiwan ka. Anya man ang ti makagapo, itiday ta akilig moments mo, ampiang. Anya pa ngay, no saan aday dia aberting ti makagapo. Anya? Tapno ang mom friend, inala na ti cellphone number ko. Kan good news, friends kami iti Facebook. Ha? Ay na, nakaragrag sakak man itangal now. Sapay la ko ma, taawan patingga na dahito a kinaragsak ko, friend. Ay, Jack amo kan ka. Ampiang ka talaga, sipod pay. Ampiang no ampiang. Nga mamati ka manuin no saan. Naidumduma ti panagayat ko iti dayja amperting. Anya? Damdamo pa'y laang anak kita, kan naamam mo jay tao. Ngam panagayat adagos, ti ibagbagam. Love at first sight nga, di ba? Anya ko nang pare. Kayan ayat mo, di babae ang isubli ti cellphone mo. Una, puno ti bagbagak. Sanak mo't nga grup-grupo nga ulbod. Sana ya? Sana all, pare. Sana all talaga. Amok pare. Adda isurok kun ka Tapno saan ka nga agsana-sana all. Kastoy. Ingka agaram. Ha? Ada mo ni highly akursunada midi pa lang. Sana ya? Hindi pa lang dyan niya. Saan itan? Ngamain, bimakit matan tilangana. Saan nakas ini a baby face? Anya? Mangkitak lang nito sa baling armag. Saan lang ang dayja ahili? Bakit matan tilangana? Ngam ni inang ko. Yan lagi din. Pangusaram nga ibay, iti nasweldo ita, Pidrao. Ha? Ang mga no ibagam manay na mapankaw minaw. Hay na, pangasim ko mamay, tahuston, Pidrao. Ay, sana ka mapan uminom tata. Inak man mat gumatang iti cellphone ko. Ha? Nay, hitaman pa yan na panunot mo agumatang iti cellphone mo, Pidrao. Huwag tata. Kalpasan na, igagarak man mat nga itinag iti pagluganak. Barang jay tumangisuble, kat isuntumot tagbalin akayan ayat ko. Anya? Akas kiniberting tata. Natinnagnag pa iso ti cellphone na. Ngam nagasat man, takaayan ayat na itanti balasang anaka isubli. Pidrao, saan kamo't abagday iti panagkuna? Tata, amangan no isumot ti mangilisi kanyak iti kinabaak. Agpampanunot ka di Pedro. Unaw, pasigan nga arak ti adda dita utak mo. Nanang, apay kastamot yung ti panagsasauyo kanyak. Pampanunutom ka di ti ibagbagam. Iso lang nga rod ti ammo ka solusyon. Tapno sa anak amabaakan nanang. Nyalaki din aya. Hay, jakam mo, noan yan ti mapaspasamak ka. Saan kayo agsaw na lang? Saan mo tada kayo ti aking kwarta iti igatang ko iti cellphone? Una yun aya. Jakam mo ka Pedro. Nga malaa, aramidom day tamom. Takitak man no nasaya at ti pagbanagan na. Uwing kaday nanang. Anya tamo tayo. No timbang isublin to iti cellphone, kat napimpintas pa nga amang ng tikayan ayat ni Berteng. Ha! Nalaki din.
Anya, pinaypay sungayin tinag ti cellphone mo, tinagluganan. Kay uwan baray. Pudno mo tibagbanga. Sana mga ulbod akasking ka sana ya. Na, ay una yan. Kanayon mo nga ibaga kanyak amaagak. Ang malaman. No asino ti maag at talaga kadatangag kumpare? Sika ah. Uray po utam. Addang tumot ti balasang amang isubli ti silpong ko. Anya? In wallpaper ko pa'y nga rod ti kagwapwa na picture ko. Tapno makita asigon. No asino man ti makapito. Jak amo no niya ti ibagak ka. Jak amaw no kasano ti panangibagak iti... Tinamaag ko nam. Na? So, uray po utam pare. Napimpintas to nga amang ti balasang amang isubli ti silpon ko. Ngam iti kayan ayat mo. Kasila nagtupakan ti langka ti rupa na. Na Ay, ang ako lang pare. Ngam pudno. Apay akas na tilangam. Kasila karuprupa matan jay ladawan ti limagasot apiso. Nakapamimig ka mat. Ay, nanang. Manungaminan alawas ti napalabas. Awan mo ti balasang amang isubli ti silpon ko. Aniya? Kanayon ko nga awagan ti numero. Anak kasalpak iti silpong. Saan mo ti agring ti jaske? Aniya? Ay no adaman ti jaske, si kadayta. Kidamaag mo dayta. Ayawanan. Saan na may subli di cellphone mo? Amangan no saan abalasang tinakapidaw. Amangan no bakit abalo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.